Мала тухнисене чыслатпӑр. Кӗскен пирӗн ача чысланни пирки каласа парать ӗнтӗ. Сире кунта регистрациленӗ чухне номерсем валеҫсе патӑм. Патӑм мар. Вӑл номерсемпе кунта пылак ҫимӗҫсене куратӑр. Кунта халь пока тортне илсе килейман та, та торчӗ пулать. Ҫав пылак ҫимӗҫсене вӑл чыслатпӑр. Кам телейлӗрех, ҫавсем кунтан пирӗн патра, пирӗн пата кунта килнӗшӗн пылак ҫимӗҫпе кайӗҫ. Хастарлӑх шухӑшне хутшӑнакансем питӗ нумай пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир икӗ тур урлӑ сире ирттерес терӗмӗр. Пӗрремӗш тура эпир кашни ушкӑнра вуннӑшар хутшӑнакана суйларӑмӑр. Сире пурне те кунта чӗннӗ. Кам пӗрремӗш, кам иккӗмӗш, кам виҫҫӗмӗш вырӑнсене йышӑннине сире хальлӗхе пӗлтермен. Кӑштах интрига пултӑр тесе вӗсене сире кунта чысланӑ майӑн пӗлтерсе пырӑпӑр. Кунта килсен кашни парнеллӗ пулӗҫ. Кунта ахаль килтӗм тесе пӑшӑрханма кирлӗ мар. Ӗҫсем пит нумай пулнипе ӗнтӗ пӗрремӗш, иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш е вырӑн йышӑнайман тесе мӑшӑрпа кулянма кирлӗ мар. Пӗр тесен кашни ҫак вунӑ ӗҫӗ вӑл кашни Акпин тортпа ҫитсе курнать. Кунта килет. Я куда кунта? Чи ҫак пысӑк Ҫак кашни вунӑ вырӑна йышӑннисем вот вӗсен кашни пӗрремӗш вырӑна тивӗҫлӗ вӗсем. Ӗҫсем пит нумай пулнипе паллӑ ӗнтӗ ҫав вунӑ вырӑна лекменнисем те юлчӗҫ. Но анчах та вӗсем питӗ паха видеосем ярса панӑ. Сӑмахран, пилӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш классен хушшинче, вӗренекенсен хушшинче унта икҫӗр-виҫҫӗр ытла ӗҫ килчӗ пирӗн пата. Ҫавӑнпа та ҫав виҫҫӗр ӗҫ хушшинче пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарни вӑл, паллах ӗнтӗ, вӑл тепринчен вӑл ӑнӑҫу та. Вырӑсла каласан ӗнтӗ ӑнчӗ теемелле ӗнтӗ. Ҫав ӗҫсем пит нумай пулнипе вӗсене хаклама та питӗ йывӑрччӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кам лекейман ҫак пӗрремӗш тура та тухайманнисен те вӗсен пӑшӑрханмалла мар пирӗн ман ӗҫ ят пулнӑ тесе е ыттисенчен япӑхрах тесе ун пирки пӑшӑрханмалла мар, кулянмалла мар. Мӗншӗн тесессӗн чӑн та ҫак ултҫӗр ӗҫ хушшинче чылай хисе суйлама питӗ йывӑрччӗ. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак чыслав вӑраха тӑсӑлса карӗ ӗнтӗ. Чи малтан те мӑшӑрпа пуҫламалла самый пӗчӗккисенчен. Чи пӗчӗккисенчен пуҫлатпӑр та чи аслисем таран ҫитетпӗр. Кунта пирӗн сан пӗчӗккисем пирӗн кунта. Пӗчӗккисем кунта кинӗсем, хӑш-пӗрисем кунта сӑвӑ та каласа калма вӗренсе килнӗ пуль-ха ӗнтӗ, каласшӑн та пуль. Ҫавӑнпа та хатӗрленсе тӑрӑр. Чи малтан виҫҫӗмӗшсенчен пуҫлас пуль. Виҫҫӗмӗш вырӑна пирӗн тивӗҫнӗ Усанова Анна. Елчӗк районӗнчи Шӗве ача пахчине ҫӳрекен. парнесене илме. Кӗнеке паратпӑр. Автобус хучӗ. Тата чӑваш халӑх салӗнчен ручка. Сергей Николаевич. Сана пӑхамӑн ҫӑлтӑра, шалти шута кӑна шанатӑп. Ахален мар вӑл ялтӑрать. Ҫӗрле те, ир те, кӑнтӑрла та ахален мар тӗнче ҫине куҫа хӗссе пӑхатӑп эпӗ. Ман ҫунат тӳрӗ кӗпҫине авайми ҫуклӑх Сум хисепӗ пӗлӗнеттермӗпе хама ҫамка ҫине танкалатаймӗҫ, чӗрем ҫинче чаваланма сӑмахӑм чӗрӗ чух хаяймӗҫ. Ҫавӑн пекех виҫҫӗмӗш вырӑна пирӗн тивӗҫнӗ Демьянова Вероника. Ӗҫ пайӗнче ҫӗрте Кулаша, хура лаша, килӗп кайӑп Канаша. Ку ӗне, ула ӗне, вӑл парать пире сӗне. Сухалтан усси сахал, качакан та сухал пур. Ак така, тӑк-так така, ҫаврашка и мӑяка. Кӑлтӑр-кӑлтӑр каҫӑрка, кукулача пӑр кӑркка. Кукаяканни пойди, ун пултӑр ҫӑмарти, шурӑ хут, хула хур, иккӗшӗ те пур. Кам пӗлмест кӑвакала, укула та чӑнкала, ку вара сысна юри. Нӑриик, нӑриик, ун юрри халӗ хӗл сарӑлта авӑтса калать: Пырать! Кашни йытӑ ячӗ пур, ҫакӑ йытӑ кампур. Ак пирӗн кушак тус. Кӗвӗ-хӗре куҫ. Вӑл пирӗн чи кӗҫӗн кӗҫӗннискер, ҫавӑнпа та ӑна тепӗр парне те паратпӑр. Ӳкерӗнчен иккӗре пулнӑ-ха Молодцы. Виҫҫӗмӗш вырӑна пирӗн тивӗҫрӗ Алексеева Аэлита. Сӗнтӗрвӑрри районӗ Карапаш пуҫламӑш шкулӗнче ача пахчи ҫӳрекен. Ку Алексеева Аэлита мар-и? Алексеева Аэлита. Виҫҫӗмӗш вырӑн вӑл пирӗн унта тивӗҫнӗ. Сӑвӑлтатнӑ. Шупашкар тӑван хуламӑр юратсах кӗтсе илет. Кунсерен капӑр, ҫӗнӗлетӗн кунсерен. Кӑмӑла таҫтан туртатӑн, эс ялан пире паха. Мускава тӑванран татӑн, пирӗн ирӗк халӑха. Атӑла илем кӳретӗн, шурӑ-шурӑ Шупашкар. Ҫывӑхра та инҫере те сан ятна сума сӑвать. Сан ҫинчен эпир юрлатпӑр, халаллатпӑр. Ыр кун-ҫул, Шупашкар, тӑван хуламӑр, ӗмӗрех мухтавлӑ пул. Халь иккӗмӗш вырӑнсем патне куҫатпӑр. Иккӗмӗш вырӑна пирӗн Павлова Карина тивӗҫлӗ. Кӗҫӗн Ҫӗрпӳ Каласа пынӑ. Ҫав пӗлет. Вӑл ҫӗрпи сӑмахпала пуплет, ҫӗрпи юрӑ ҫемӗ кӗвӗлет, ҫӗрпинтенсе терӗ ӳстерет, пырса вулӑр, йӑлт сире пӗле, хатӗрӗн тӗрӗслеме пӗрле. Тепӗр иккӗмӗш вырӑна пирӗн тивӗҫнӗ Фомина Евелина. Кӗнекене И тата ҫырма пӗлни кнопочка. Петя Хусанкай, эп чӑваш ачи, эп чӑваш ачи саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман, сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Эп чӑваш Хумханать-и аслӑ ар, каш-кашлать-и сӗм вӑрман, савнӑ ҫӗрӗм, шывӑм ман вӑл, сас парать-мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи саватӑп, ӗмӗрхи Шупашкара, халь вӑл ҫулӗ те пахатӑ, тек лармасть Шупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӑччӗ ман ҫул. Эп чӑваш ачи саватӑп, чӗвӗ-чӗвӗ чӗлхине. Юратап юрра сӑвва купӑса та кӗслене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл ик ӑсманшӑн, эп пуласшӑн ик ӑсла. Пӗрремӗш вырӑна пирӗн тивӗҫрӗ Ершова Анна. Пӗрремӗш вырӑнта вырӑна календарь паратпӑр ӑмӑртӑвне кӑҫалхине и тата всякие кӗнекене. Килнӗ хӗнкӗчем кине, каҫ таса та лавра пӑр кантӑкран ыйха татса. Мӗншӗн ҫук-ха, мӗншӗн ҫук-ха, пирӗн хӑнасем ҫаплах пӑхрӑмӑр паян ларать-мӗн хамӑр ҫирӗк тӑрринче. Килнӗ, килнӗ, чӑн та килнӗ, ҫитнӗ хӗнкӗртем кине. Паянхи кӑларӑм ӗнтӗ вырӑн йышӑнайманнисене те ҫавах парнесӗр хӑвармастпӑр. Борисова Ника, Королева Кристина, Крылова Мария тата Чернова Мария, Иванова Вика, Иванова Ника, Гаврилова Екатерина вӗсене кунта тухма ыйтатӑп. Парнесене тивӗҫтерме. Сывалатӑр-и? А, микрофонник надо. Пар, пар, пар мне. Вот, вот, вот. Вот. Эпӗ Кристина Ковалева, ултӑ ҫулта, Муркаш салинче пурӑнатӑп. Муркаш районӗнчи Путене ача садне ҫӳретӗп. Ман воспитательсем Антонина Аркадьевна тата Алла Валерьяновна. Эпӗ Петӗр Хусанкай ҫырнӑ ҫамрӑк тусӑмсене вулатӑп. Ан ӳркенӗр, ӑслӑ пулӑр, пӗлмелли питех нумай. Шырӑр, тупӑр, ҫырӑр, вулӑр, ҫивӗчленӗр тӗрлӗ май. Кӗнекесӗр ҫын вӑл тӑлӑх, туссӑр, пӗлӗшсӗр пекех. Тӗттӗм ҫыншӑн пурнӑҫ чӑтлӑх, ҫут уҫланкӑ кӗнеке. Кайкунта сцена ҫине Альберт Петрович Хусанкая чӗнес килет. Вӑл Петӗр Хусанкайӑн ывӑлӗ. Сире мӗнле ырӑ кун Микрофон бар, Николай. Пирӗн уйӑх ытла ӗнтӗ Петӗр Хусанкайӑн ҫӗрвуннӑ ҫулне палӑртатпӑр. Тӑван ялӗнче те пултӑмӑр. Январӗн 22-мӗшӗнче кунта Шупашкарта паллӑ турӑмӑр. Педагогика университетӗнче ӑслӑлӑх конференци пулчӗ. Ну, кунта вот питӗ чуна чун-чӗрене ҫывӑх самант. Ҫамрӑк пӗчӗк ачасем ҫав Хусанкайсем ҫине вулани, вӑл хӑй питӗ пӗлтерӗшлӗ, хитре, ҫамрӑк пӗчӗкскерсем, анчах та пӑхмасӑр ҫамрӑк унӑн сӑввисене калаҫҫӗ. Апла пулсассӑн унӑн поэзийӗ чӗрӗ, пурӑнать, халь вӑл пирӗнпе. Унӑн сасси, унӑн сӑмахӗ, унӑн шухӑшӗ, туйӑмӗ. Вот ҫамрӑксенче те вӑл Ну, темскер тӗрлӗ мӗнсене, туйӑмсене хускатать пулмалла. Но тавах сире пурне те ҫак мӗн хастар ҫӑлкуҫӗ ӑмӑртӑвне хутшӑннӑ пирки та питӗ нумай ӗҫ каларӗ ӗнтӗ Николай Плотников лучших яхӑн ытла юртӑ. Вот, ну, питӗ вӑл чӑнах та вӑл тӗлӗнтерет мана хама. Савӑнтарать темелле ӗнтӗ. Тавах сире пурне те. Номинацисене чысламалла сирӗн. Николай, эс ху вуласа пар, а вӑл вырӑсла тутать. Виҫҫӗмӗш вырӑна пирӗн виҫҫӗмӗшне пуҫласа пӗрремӗшне каятпӑр ӗнтӗ. Николаева Ирина тухрӗ. Комсомольски районӗн Тӑманлӑ Выҫли тӗп шкулӗнче вӗренекен. Сӑввине калать Сейчас камӑн парнисене парар-ха. Парне пама тӑрӑшса сӑвӑ калаттарма аван мар. Петӗр Хусанкай, сывӑ тӑр, хӗвел, эрешлӗ юр хӑрпӑкӗсем, ман пурлӑха. Ҫулӑм ҫине хуҫкаланмасӑр хӗвӗшсе лараҫҫӗ шӑпӑр ирхине. Хӗвел пуҫланӑ ӗнтӗ халь ҫӗршывӑм тӑрӑх ҫӳреме. Тӑманлӑхра вӑл пӑнчӑхать, кӗресшӗн мар ман пӳлӗме. Тӗрӗссипе калас пулсан, кичем хӗвелсӗр ирпеле. Хӗвел, вӑл ҫеҫ сума суса, тӗнчемӗре кӑшт тирпейлет. Тен, ҫавӑнпа-и чи малтан ӗҫсем вырнаҫиччен кӗвве таса чӗреллӗ япалан калатӑп, сывӑ-тӑр хӗвел. Тутарстанран Аксу районӗнчи Кивӗ вӑтам шкулӗнче вӗренекен Гульбов Дмитрий. Ҫавӑн пекех виҫҫӗмӗш вырӑна Ерликова Карина Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш Сывлӑманӗ каш та каш, сулхӑн ҫилӗ баш та баш. Эс ан ҫуйӑх, ан ҫухраш, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Урупа ан тӑккалаш, аллупа ан чакалаш, аннӳпе эс ан тавлаш. Ҫывӑр аптраман тавраш, ӑшӑ ҫумӑр час-часах. Ушкӑнчах ҫӗкленӗ яш, ҫӳлерен ҫӳле кармаш. Ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш, юлташпа эс пул юлташ, усалпа эс ан паллаш, тӑшманпа ан пул йӑваш. Ҫывӑр аптраман тавраш, вырӑспа та тӑванла, тутарпа та эс туслаш, пурте пирӗн хурӑнташ, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Малалла утсан мала, каялла юлсан кая, чун ҫултан анаташ, ҫывӑр аптраман тавраш. Абикова Мария иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Елчӗк районӗ, Аслӑ Елчӗк вӑтам шкулӗ. Мӗншӗн вӑл? Ҫук, ҫук, вулатӑр малтан, отметка Мӗншӗн вӑл тӑван ҫӗршыв аякра-ши, ҫывӑх-ши, аякра та ҫывӑх та каласа парам, тӑхта. Йывӑҫ пӳрт урам енче виҫҫӗ ҫутӑ чӳрече ярӑнса ӳсет йӑмра, каш кашлать вӑл ҫумӑра. Уяра вӑл лӑпланать, шухӑша кайса ларать. Эс вӑраннӑ-вӑранман, вӑл пӑхать пӗр катӑкран. Хӗвел тухнӑ, тӑмалла, чуп, ачам, тет шкулалла. Каҫпала йӑмрасана тепӗр хут пӑхса сӑнать. Ку ачи аван-ҫке тет, кӗнеке вулать-ши тет, вӗренет-ши урокне, намӑс пулмӗ-ши хӑйне? Эс юлмастӑн намӑса, ӳстерсех пыран ӑса, ху та хытӑ тӑрӑшан, юлташна та пулӑшан. Шав калатӑн, вӗрене, май тесессӗн пионер. Сан килӳ Вӑтакасра, хамӑр кас ялан асра. Ҫавӑ-им ҫӗршывӑмӑр, ҫавӑ, ҫав кӑна та мар. Анаткас та пур ялта, Турикас та пур тата. Вӗсенче те ачасем, пӗр класра ларакансем. Хамӑр ял вӗҫне тухсан эс ҫеремлӗ ҫул куран. Ҫав ҫулпа утсан-утсан эс шоссе ҫине тухан. Ҫулӑн икӗ хӗррипе йывӑҫ лартнӑ йӗркипе унталла та кунталла ыткӑнаҫҫӗ машинсем. Ҫӑклисем, ҫӑмӑллисем тӗлӗнсе пӑхса ларан, тӑран. Ачасем аташасран аслӑ ҫуллӑ хӑнине юпа лартнӑ, ун ҫумне шӗвӗр пуҫлӑ ик хӑма ҫырса ҫапнӑ вулама, пӗр хӑми ҫине Канаш тесе ҫырнӑ ҫав юлташ. Теприне вӑл пит катман, авса хунӑ Шупашкар. Ҫавӑ-им ҫӗршывӑмӑр, ҫавӑ, ҫав кӑна та мар. Сарлака Россия, Русь, никама та ҫук чару. Тӗрлӗрен чӗлхепелен юрӑ хур, вӗрен, пупле. Ҫавӑ-им ҫӗршывӑмӑр, ҫавӑ тетпӗр яланах. Ҫавӑнта кун куртӑмӑр, тав, мухтав Российӑна. Сергеева Надеждӑпа Анна Канашӗнчи Ҫӗнӗ Шелттем вӑтам шкулӗнче вӗренекен вӗренекен. Иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Комсомольски районӗнчи Кӗҫӗн Ҫӗрпӳел вӑтам шкулӗнче вӗренекен Ильина Снежана. Пӗрремӗш вырӑн. Пӗрремӗш вырӑн. Ҫӑлтӑрсем чӑмаҫҫӗ сассӑр, яр ҫурса кӗрхи ҫӗре. Асӑрхатпӑр та калатпӑр, манӑн ҫӑлтӑр тӳпере. Ачаран ҫакна тӑнланӑ, шухӑша вӑл ӳкерет. Кам малтан тупса каланӑ, манӑн ҫӑлтӑр тӳпере. Ҫӗрлехи ҫул ҫӳрекен-и е таҫти салтак пӗрре, аманса ӳксен ӗненнӗ, манӑн ҫӑлтӑр тӳпере. Шурсухаллӑ ҫыннӑ яшӑ, хӗр пикей пур пӗрех, сӑвӑҫ пулнӑ ҫав чӑвашӑ, манӑн ҫӑлтӑр тӳпере. Ҫавӑн пек халӑхӑма эп тем пулсан та тӗнчере ӗненмесӗр пултараймӑп, манӑн ҫӑлтӑр тӳпере. Вӗсене вырӑнтисем пулин те вӗсене явап парнесем паратпӑр. Васильева Алиса, Малова Виктория, Мартьянова Кристина тата Федорова Настя. Шкул ачи йывӑҫ пӳрт урам енче виҫӗ ҫутӑ чӳрече. Ярӑнса ӳсет йӑмра, каш кашлать вӑл ҫумӑра. Уяра вӑл лӑпланать, шухӑша кайса ларать. Эс вӑраннӑ-вӑранман тинкерет вӑл кантӑкран. Хӗвел тухнӑ, тӑмалла, чуп, ачам тет шкулалла. Каҫпала сана йӑмра, тепӗр хут пӑхса сӑнать. Ку ачи аван-ҫке те, кӗнеке вулать-ши тет, вӗренет-ши урокне, намӑс пулмӗ-ши хӑйне? Эс юлмастӑн намӑса, ӳстерсех пыран ӑса. Ху та хытӑ тӑрӑшан, юлташна та пулӑшан. Атьӑр халӗ, ачисем, пирӗн ҫирӗп пулмалла. Кӑн-кӑвак пӑра чӗрсе ыткӑнар-ха малалла. Ҫамрӑк тунӑр ывӑнми анлӑраххӑн утӑмлар. Сулахайӑн, сылтӑмми. та пар. Ҫӑварна чипер хупла, сывлама пӗл сӑмсапа, шартлама хӗллех вутла. Ҫунтӑр савӑк сӑн-сӑпат, тӑркачпа та, йӗлтӗрпе, пӑр ҫинче те, юр ҫинче ӑмӑртуллӑн ӗҫрипе. Юн вылятӑр питсенче, ҫук хыҫалтан хӗнекен, пурте килӗ хамӑртан. Вӑхӑчӗпе кӗнеке, вӑхӑчӗпе ярӑнан. Атьӑр, атьӑр, ачасем, сывӑ людям, сывӑ чун, ялкӑшса хӗлхем ҫиҫсе юлтӑр эпӗр пынӑ чух. Ҫамрӑк тунӑр ывӑнни анлӑрахӑн утӑмла, сулахай, сылтӑмми, юрӑ вӗҫсӗр пӑр та пар. Ҫак ҫӗре эсир пӗлетӗр-и? Ватӑ та вӑл, ӗмӗр ҫамрӑк та, сан тулӗ хӳхӗм ҫав тери. Курсан чун киленӗ вӑрманта, уявра уяв пушӑ шывра, ӗҫӗпе хускать-и вӑл тӑва. Кам-ха, кам ҫак халӑха пӗлет? Вӑл шерпен сӑмахпала пуплет, шерпен юрӑ, ҫемӗ кӗвӗлет, шерпен тесе терӗ вӑл тӗлет. Пырса курӑр йӑлт сирӗнпеле, хатӗр тӗрӗслеме пӗрле. Пирӗн пата кунта Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Юрий Исаев та ҫитрӗ. Ӑна сӑмах памалла. Кристина, пысӑк тав Николай ҫак пек конкурс йӗркеленӗшӗн. Маттур эсӗ. Ларать та. Ну, ашшӗ-амӑшӗсене те тав сӑмахӗ калас килет. Маттур эсӗр хӑвӑрӑн ачасене чӑваш чӗлхине ҫакӑн пек вӗсен чунне тата вӑйлӑрах ҫирӗплеттерсе парса эпир ӗнтӗ хамӑр пуласлӑха туптатпӑр. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне тав, ачисене те малалла та ҫакӑн пек тӑрӑшса вӗренсе хӑвӑра хӑвӑр ҫак аталанма сире ачасене сӗнетӗп. Ҫавӑнпа та пурне те тав, пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Кунта мотор кӗрсе вӑл Арчана ҫавна кунта чӗнетпӗр. Вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӑл ҫуккӑ. Ҫуккӑ вӑл, да? Вӑл хутте пулсан та, хутте пулсан та мотор ӗнтӗ вӑл. Амӑшӗ, амӑшӗ, амӑшӗ. Мотор. Вера Анисимова. Тури Ачак. Маттур хӗрачи. Малтан сӑввине калас. Тӑван сӑмах. Эс лекетӗн, ҫитерчӗ сӑрӑ ҫӗмӗтне. Асаматла вӑл ялтӑртатрӗ, ҫутатрӗ пурнӑҫ пӗлӗтне. Ҫӳлетен ҫӳле, малтан мала тапса сикет Сперун пала. Тӑван сӑмахӑм шанчӑк пачӗ. Чӗлхемӗр ак, юнерми мул. Вӑл халӑх чунӗн сӑн-сӑпачӗ. Ӑс-хакӑл кӗнеки, кун-ҫул. Унпа ун тӳсӗмӗпе малтан мала, ҫӳлтен ҫӳле. Тӑван сӑмахӑм, шартлататӑн пӑшаллӑн туппӑн. Кирлӗ кун. Кӗсрен, сӑрнайӑн янӑратӑн, сасартӑк ҫӗкленсессӗн чун. Сан хӑвату, сан илемӳ тен ман, пӗртен-пӗр ӗненӳ. Тӑван сӑмахӑм, эс лекетӗн ылхан ҫӗмрен пек питрен, е хантас тӗрӗ пек тӗрлетӗн эс, кӑмӑл ҫитсене хитрен. Чӗре ӑшши, чӗлхе тӗшши санран ырри тата мӗн-ши? Тӑван сӑмахӑм, эс лекетӗн ылхан. Ҫӑхан ҫӗмренӗ пек петрен. Е хантӑс тӗрӗ пек тӗрлетӗн эс, кӑмӑл ҫитсене хитрен. Чӗре ӑшши, чӗлхе тӗшши санран ырри тата мӗн-ши? Тӑван сӑмахӑм, чун кӗперӗн куратӑп эп сана паян. Ӑҫта пулсан та пӗрлештерӗн пире пӗр-пӗринпе ялан. Эппин, ҫаплах шав санпала, ҫӳлтен ҫӳле, малтан мала. Ну, эсӗ пурте пӗлетӗр, Туре ача килнӗ вӑл айдак килнӗ, ҫапла те. Мӗнле маттур ҫынсем унта. Агеева Ксения. Ага, Агеева пур-и? Килеймене хӑй. Елчӗк, маттур хӗрачи. Хӑй килеймерӗ. Ну, юрӗ, сире паратпӑр, хӗрарӑм парата ҫапла те. Усӑллӑ вӑлтамас пуль тесе, ҫапла те. Сидорова Настя. Килеймен. Аслӑ Таяпа кӗрӗ. Куратӑр кунта. Елчӗксем мӗнле маттур. Вӑрнарсем яптӑрамасть. Семенова Лиза Елизавета. Яра Павловна. Мехел тени мӗскер тени пулать. Ыйтсамӑр пӗлӗт кӑвак ҫумӑр пӗлӗт сӗнчен. Мӗскершӗн вӑл пайтах шурамӑкран вӗҫсе иртет, анмасть картупирен. Мехел ҫитмен. Мехел тени мӗскер тени тӑван, ыйтсамӑр кайӑк ушкӑнӗнчен. Мӗскершӗн вӑл пайтах шурамӑкран вӗҫсе иртет, анмасть картипирен. Мехел ҫитмен. Мехел тени мӗскер тени иккен. Ыйтсамӑр пахчари улмуҫҫирен. Ма ун ҫеҫки чӑмӑртансах ҫитсен тепре ҫӗр каҫатех ҫумриччен. Мехел ҫитмен. Апла мехел тени мӗскер ӗнтӗ? Ыйтсамӑр сӗрме купӑс каччинчен. Мӗн-ма патнех-патнех ҫитсессӗн те Пусмасть вӑл хӗлӗхне пӳрнепелен. Мехел ҫитмен. Мехел ҫитсессӗн ҫумӑр ярӑнать. Ҫунатлӑ чун ҫӳлтен ҫӗре анать. Чечек папки илемлӗн ҫурӑлать. Йӗркипелен юрри те юрланать. Мехел ҫитсен. Кунта ҫакна чӗнетпӗр Йӗпреҫ район районӗнчи сенсацине. Ун ячӗ Илья Шибаев. Пур-и? Ҫутта ҫапла те. Пучинке вӑтам шкулне вӗренет. Ҫитейман. Ҫитеймест. Ҫитет. Илсе килеймен, Юрий Николаевич. Малашне директорсене ӑнлантармалла. Илсе килмен. Тесе мар, илсе килеймен вӗсем. Малалла ӗнтӗ ҫамрӑккисене чысланпа. Вырӑн йышӑнайманнисене кунта чӗнетӗп. Данилова Наталья, Ермакова Яна, Михайлова Мария тата Смирнова Анастасия. Парнесемпе. Хорошо, Пӗри тӳрех ташӑ. Аякра-ши, ҫывӑх-ши, аякра та, ҫывӑх та, каласа парам, тӑхта. Йывӑҫ пӳрт урам енче, виҫӗ ҫутӑ чӳрече, ярӑнса ӳсет тимра, каш! кашлать вӑл ҫумӑра. Уяра вӑл утланать, шухӑша кайса ларать. Эс вӑраннӑ, вӑранман, вӑл пӑхать тӑркан-тӑкран. Хӗвел тухнӑ, тӑмалла. Чуп, ачам, школалла. Каҫпала йӑмра сана тепӗр хут пӑхса сӑнать. Ку ачи аван-ҫке те, кӗнеке вулать-ши? тет. Вӗренет-ши урокне, намӑс пулмӗ-ши хӑйне? Эс юлмастӑн намӑса, ӳстерсех пыранӑса. Ху та хытӑ тӑрӑшан, юлташна та пулӑшан. Сан килӳ вӑта касра, хамӑр кил ялан асра. Ҫавӑ-ши ҫӗршывӑмӑр? Ҫав та, ҫав кӑна та мар. Анат кас та пур ялта, тури кас та пур тата. Вӗсенче те ачисем пӗр класра ларакансем. Хамӑр ял вӗҫне тухсан, ӗҫ ҫеремлӗ ҫул куран. Ҫав ҫулпа утсан-утсан, эс шоссе ҫине тухан. Ҫул икӗ хирӗпе юпа лартнӑ ирхипе, тикӗс сарнӑ ҫулпалла унталла та, кунталла та Тыткӑнаҫҫӗ машинсем, ҫӑклисем, ҫӑмӑллисем, тӳрленсе пӑхса тӑран ачасем аташасран. Аслӑ ҫулӑн хӗлипе юпа лартнӑ. Ун ҫумне шевер куҫлӑ ик хӑма ҫырса ҫапнӑ вулама. Пӗр хӑми ҫине Канаш тесе ҫырнӑ ҫав юлташ. Теприне вӑл пит катмар, аса хунӑ Шупашкар. Ҫавӑ-ши ҫӗршывӑмӑр? Ҫав та, ҫав кӑна та мар. Йӗркелӳҫӗсен йышӗнче пирӗн Сувартова ертӳҫи Олег Михайлович Цыпленков ӑна сӑмах памалла пуль. Демек ҫулханӗнче. Аҫтахар каларӗ те пуҫламӑшӗнче питӗ йывӑр пулчӗ тесе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма. Йывӑр тени вӑл ҫӑмӑл каларӑм. Кӗрсе илеттӗмӗрччӗ пуҫланӑ чухне. Хам пӗччен чӑтаймӑп пуль тесе компьютер умне вӑрҫӑра тӑчӗ, вӑл та филолог. Вӑл ларчӗ те эп терӗ, икчен пурӑнаймап терӗ, хаҫат хӑйне тарчӗ. Вот ман вара икчен пӑхса лартӑм, пурне те пӗрремӗш вырӑн патӑм малтан. Пурне те. Вот тӗрӗссипе каласан пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, вуннӑмӗш, ҫирӗммӗш вырӑнсем вӗсем мӗнле пулнине те пӗлместӗп, анчах та тӗрӗссипе каласан пурте маттур, пурне те кам хутшӑннӑ, пурне те пӗрремӗш вырӑн панӑ пулӑттӑмччӗ. Хам, хамран иртнӗ Ним шеллемесӗр. Ҫак конкурса та эпир ӗнтӗ Петӗр Петрович ҫуралнӑ ҫулне чӑнах та анлӑ палӑртрӑмӑр. Ҫав шутра шкул ачисем чи хастаррисем пулчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта, сӑмахран, пӗтӗм хулари кашни шкулта ирттернӗ тата кашни шкулта ирттернӗ ҫӗнтерӳҫӗсем пӗр шкула пуҫтарӑнса хӑйсем уйрӑм вӗсене ӳкертӗмӗр. Тата мӗн чухлӗ районсенчен шӑнкӑравларӗҫ ман пата килӗр-ха тархасшӑн, хамӑрӑн ниепле те е ӳкереймеппӗр, е тупаймаппӑр. Ҫынсем тӗлӗнмелле юратаҫҫӗ Хусанкая, тӗлӗнмелле юратаҫҫӗ хамӑрӑн сӑвва. Эпир халӗ те пур, малашне те пулатпӑр ӗнтӗ ҫак пек пулсан. Пурсӑра та пысӑк тав, ашшӗпе амӑшне тӗлӗнмелле лайӑх, питӗ кӑсӑклӑ, чуна килӗшекен лайӑх видеокуравсем хатӗрленӗ тата. Мӗнле тӑхӑнтарнӑ, мӗнле калӑпӑр ҫӳҫӗсене тӗлӗнмелле нумай ӗҫленӗ педагогсем, чӑваш чӗлхи педагогӗсем, маттурсем, ашшӗ-амӑшӗ пурсӑра та сире пысӑк тав. Тепӗр ҫул ӳктерсен пирӗн чирсем чӑтаҫҫӗ-ши те, анчах та ман шутпа, тен, кашни ҫулах Петӗр Хусанкайсене вуламалла та ыттисене, ытти поэтсене те. Тепӗр хут пысӑк тавсем. Вот тогда. Патӑрьел районӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкулта Торговцев Алексей. Вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн. Эпӗ ӑна пӑхрӑм та ҫамрӑксем хушшинче аслӑ пек курӑнчӗ хӑй. Вӗрентекен ҫав ҫапла вӗрентекен. Вӑтӑр ҫулччен та ҫырӑнтара эпӗ Хам та пӗрремӗш вырӑн Канаш районӗнчи Уҫырма вӑтам шкулӗнче вӗренекен Васильева Юлия виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Маттур, Юля. Ангай ларас ӳкерчӗк. Ҫавна пулсан мухтанӑ, юрӑ паян ӑша тесе. Ҫӗрпӳри пӗрремӗш вӑтам шкулта вӗренекен Федорова Настюк Настя тархасшӑн. Имене, питӗ шел, питӗ курасшӑн Настюка. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль вӑтам шкулӗнче вӗренекен Вишневская Екатерина. Сана питӗ меллӗ кайран псевдоним илме. Чие илейпе. Маттур, саламат пулин. Тулта шатӑртатать декабрь. Килтен киле ҫӳрет тӑлмач. Паян партизана ҫакатпӑр, йӑлт тухӑр, юрамасть юлма. Ял варрине кашта тӑваҫҫӗ. Ирӗксӗрех колхозниксем сайра пулин те пыркалаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ пуҫ чиксе. Тепри пыни те май килсессӗн хуллен-хуллен шӑвать килне. Епле пӑхса тӑрас тӳлеккӗн, тен, ҫакӑҫ хамӑр ялсенех. Нимӗҫӗсем вара нумайӑн, 100 ытла салтакӗсем, офицерсем, мӗнле уявӑн тапать пуль халь чӗри вӗсен. Пӗр вунӑ юланут тӑратнӑ. Йӗри-тавра кашта патне хӗҫӗсене вӗсем кӑларнӑ, ташлаттараҫҫӗ утсене. Мӗнле уяв? Анчах уяв-ши? Ҫук, ҫук. Хӑрав кашни куҫрах. Хӗлхем сӳннӗ. Вӗсем туяҫҫӗ, вӑл хӑвӑртлатчӗ пушара. Илсе килеҫҫӗ, терӗҫ пурте пӑхса тинкерчӗҫ пӗр енне. Ах, Турӑ, хӗрача-ҫке кур, тет пӑркарчӗ хӑйӑр кӳршине. Декабрӗн лутра хӗвелӗ пӑхать пек уйрӑмах таса. Чӑлха-палла кӑна тӗреклӗ пусса пырать хӗр партизан. Ах, Таня, Таня, епле хӳхӗм пур ҫут тӗнче те ҫак самант. Ҫӗршывӑм, пар ӑна эс тӳсӗм, чунне ачашлӑх анаман. Ик ещӗк айлӑ ҫиллӗ хунӑ. Кашта ҫинчен ана йӑлмак. Хӗре тӑратрӗҫ, сивӗ ункӑ мӑйне тӑхӑнтартаҫҫӗ ак. Палач кантра туртмашкӑн хатӗр. Анчах тӑхтарӗ комендант. Кашта тавра хыпкаланать пӗр фотограф. Таня кӑшкӑрать. Эй, юлташсем, мӗскер хавассӑр пӑхатӑр вит, хӑюллӑрах, кӗрешӗр, ҫапӑҫӑр, ҫунтарӑр фашистсене йӗри-тавра. Пӗр нимӗҫ Таньӑна хӑмсарчӗ, анчах ӑна тӗртсе ярса ҫапла хӗр хыттӑн янраттарчӗ. Мӗнпурӗ илтрӗҫ ҫав сасса. Вилмешкӗн эпӗ хӑрамастӑп, хам халӑхшӑн вилни телей. Палач кӗтсе аптрать пулас та коменданта куҫпа тӗллет. Эй, салтаксем, ӳкӗнмелле ан пултӑрччӗ! Каҫсамӑр пирӗн еннелле, ан вӑрҫӑр, парӑнӑр, пӑрахӑр! Пӑшалӑра часрах халех. Пӑхса тӑрать этем иречӗ, асаплӑ вырӑс ҫыннисем хуллен ӗсӗклесе йӗреҫҫӗ, куҫҫулӗнчен те шикленсе. Палач картура карӑнтарчӗ, анчах тепре чӗвӗнтӗрса ик аллипе хӗр тӑрмакланчӗ, пушатрӗ, ячӗ кӑшкӑрса. Сыв пулӑр, юлташсем! Кӗрешӗр! Ан манӑр парти пирӗнпе! Ӗненӗр! Ещӗк кӗмсӗр-кӗмсӗр йӑванчӗ нимӗҫ тапнипе, юр чӑкӑртатрӗ те лӑпланчӗ. Ах, терӗ халӑх тӑвӑнса, пӗри шари ҫухӑрса ячӗ, вӑрманалла кустарчӗ сасӑ. Прям шкурна да тивӗҫлӗ. Сӑнара кӗрсе кайрӗ те. Мӗнле Патӑрьел районӗнчи иккӗмӗш вӑтам шкулта вӗренекен Козлова Христюк. Христина. Килнӗ Патӑрьелсем. Ага. Ентешсене. Салам. Вот Ҫӗнӗ Мӑратсене мухтамалла. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑратра Ҫӗнӗ Мӑрат вӑтам шкулӗнче вӗренекен Портнова Ирби тӑрӑшнӑ. Пӗрремӗш вырӑн. Пӗрремӗш, пӗрремӗш вырӑн пулнӑ. Самана салтакӗ пӑшалпа е перопа Пӗтиччен кун-ҫул хисепӗ хуралта тӑрӑпах. Ҫӑмӑл мар салтак кун-ҫулӗ. Ҫуртӑм, ҫурӑм хыҫӗнче, чунӑм, чӗрне вӗҫӗнче тенине сирнӗ пулӗ. Ҫӗнтерӳ пӗр аслӑ юрӑ. Пӗр уяв пек пуличчен тар та юхрӗ, юн та юхрӗ, пуҫӗпех пӗтни миҫен? Чӑтаса, илемлӗ, сывӑ ывӑл, хӗрчӗ, мӗн теес, ҫӗлӗк хыв. Пуҫтай, ҫӗршывӑм, ҫавсемпе ҫӗнтертӗн эс. Хаклӑ хак тӳлерӗн эсӗ сыхламашкӑн реке, е татах ҫапла тӳлесӗ, ку ан пултӑрччӗ текех. Пулмӗ ку, кӑвар ҫунатлӑн тухрӑн эс вутран кӗлрен, ҫӗнӗрен хӑвна ҫуратнӑ ҫунупа та ҫӗнелен. Кун-ҫулне пурӑнаймасӑр сӳннисен ячӗпеле ывӑлу, хӗрӳ халь харсӑр ҫӗкленет тӳпенелле. Мӗльюншар-мӗльюншар пуҫ ҫухатнӑ ҫамрӑксен чунӗсем ҫунса кӑварӑн сасӑ паччӑр пур енчен. Эй, этемлӗх, пӑх та курччӗ, ӑнлансамччӗ хӑвна ху. Эпӗр санӑн шанчӑкуччӗ, ӗмӗтӳ, пуласлӑху. Хӑҫанччен капла кун пырӗ? Пур вӑрҫа та чармалли пӗр саккун хӑҫан-ха ҫирӗ хӑшӗ хӑй те малли? Эп ҫакна сӑнатӑп халӗ. Самана шӑв-шавӗнче сӑмахне этемлӗх калӗ, ҫавӑнта пырать тӗнче. Аслӑ кунӗ е уявӗ парӑм пысӑк манӑмра. Яланах хама туятӑп, сас парап хама кура. Самана салтакӗ эпӗ, пӑшалпа е перопа Пӗтиччен кун-ҫул хисепӗ хуралта тӑрапах. Мӗнле пӑлханать пӗтӗм чӗтрет алли те чӗтрет маттур. Эпӗ те пурне тав турӑм, анчах та ачасем пирки калама манса карӑм. Тек каламӑп ӗнтӗ. Мӗн каласшӑн ачасем, маттур эсир. Паянхи кунӗсем мӗнле хитре. Сире пӗтӗмпех ӗнтӗ аҫӑр-аннӗре пулать. Тав тумалла. Вот ыран мӗнле пулать эсир, кам пулатӑр, пӗтӗмпех хӑвӑртан килет. Енчен те хальхи пекех маттур пулсан, тӑрӑшса вӗренсен, аҫу-аннӳне итлесен, сисӗнместӗр те акӑ, вӑхӑт иртсе каять, лайӑх йӗркеллӗ ҫын пулать. Ак эпӗ хам та астӑватӑп, эсир пӗчӗккӗ чухне ҫакӑн пек пире сӑвӑсем вулаттаратчӗҫ, кӗнеке парнеленӗччӗ, халь те астӑватӑп паттӑр революционерсем. Тин кӑна пекӗн те туям, хам Нӑрваш Шӑхалӗнче ӗҫленӗ чухне Улттӑмӗш класра вӗренекен Юрий Исаев сӑвӑсем калатчӗ. Уроксене лайӑх хуравлатчӗ. Халь вӑл ҫутӗҫ министрӗ пулса тӑчӗ паян сирӗн патра министр шайӗнче тухса калаҫҫӗ. Ӗнер кӑначчӗ шкул ачи. Сирӗн те ҫавӑн пекех иртсе каять. Ҫавӑнпа та маттур пулӑр, тӑрӑшӑр, чӑваш ятне ан ҫӗртӗр. Вырӑн лекменнисем, лекменнисен кунта чӗнетӗп. Воронова Анастасия, Ермеев Гарик, Иванов Алексей тата Малова Анастасия. Лига Гинеев. Так, аслисем патне ҫитрӗм мар ӗнтӗ. Аслисене чыслама пирӗн ҫак конкурсӑн тӗп йӗркелӳҫине Владимир Андреева чӗнетӗп кунта. Малтан чыслама пуҫличчен аслисене чыслама пуҫличчен мана пӗр-ик сӑмах калас Унашкал конкурсенче пӗр тӑваттӑмӗш пулӗ кӗретпӗр. Чӑваш чӗлхин инҫет вӗрентӳсен тата эпир шкул тӑвӑн. Тӑват-пилӗк ҫул каялла ҫакӑн пек шухӑш ҫитерет пире видеоконкурс темелле. Ҫавӑнтанпа ирттеретпӗр. Кунте мана Владимир хитреме пулӑшатӑр хаваспах пулӑшатӑр. Мӗн тесен Петӗр Хусанкай пирӗн пурнӑҫра вӑл чи паллӑ, чи пысӑк проектсенчен пӗри. Эпир ӑна мӗн ачаранах вӗренетпӗр. Шкулта та, пурнӑҫра та унӑн сӑвӑ йӗркисемпе, унӑн шухӑшӗсемпе эпир усӑ куратпӑр. Ҫавӑнпа та, паллах, ку конкурса ирттерме пуҫлама, пулӑшма ирттермешкӗн питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Каларӗҫ ӗнтӗ, 600 ҫын ытла хутшӑннӑ. Ку вӑл иккӗмӗш кӑтарту пирӗн унччен малтан пӗчӗкҫӗ чӑваш конкурса 800 ҫын ытла хутшӑннӑччӗ. Кунта 600 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Сӑмах май каласан, халӗ ҫак вӑхӑтра тепӗр видеоконкурс пырать. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ача панчи ятлӑ вӑл. Ӗҫсем киле пуҫларӗҫ, паян кам кунта пур, тархасшӑн хутшӑнӑр. Манӑн вӑл конкурса питӗ ҫӳллӗ шайра иртессе шанас килет. Мӗн тесен, ку конкурс, кун пек видеоконкурссем вӗсем питӗ курӑмлӑ, питӗ пурне те илӗртеҫҫӗ. Хутшӑнакансем те, куракансем те питӗ нумай. Эпӗ халӗ пӑхса пыратӑп, хастарлӑ ҫӑлкуҫӗ пӑхнине. Кунне пин, 2000 таран ҫын кӗрсе тухать. Вӑл пӗчӗк хӑйне евӗрлӗ телевидени пекех. Питӗ халӑх нумай пӑхать, курать. Ҫавӑнпа та хутшӑнӑр, хӑвӑр пултарулӑха кӑтартӑр, ҫынсене тӗлӗнтертӗр. Халь кунта хӑшӗсем килмен, мӗнле чаплӑ вулакансем пурччӗ. Ячӗсене асӑнаҫҫӗ, анчах та хӑйсем килмен. Шел пулин те. Мана кунта Илья хутшӑнчӗ. Мана питӗ килӗшнӗччӗ. Ну, шел питӗ килнӗ. Арҫын сасси, арҫын сасси. Сӑвӑ калани вӑл питӗ илемлӗ. Ҫавӑнпа та ман пурне те хутшӑнма чӗнес килет, йыхравлас килет. Кун пек конкурссем эпир пӗрех хай юлашки хутӗнчен татах пулӗҫ. Тархасшӑн хутшӑнӑр. Так, виҫҫӗмӗш вырӑна йышӑннӑ Алексеева Алевтина. Кунне вӑтам шкулӗ Куславкка районӗ. Тавӑтри Пучах ача патӗнче ӗҫлекен Скворцова Алина, виҫҫӗмӗш вырӑн. Тавӑтсем кунти питӗ аван хутшӑнчӗҫ, маттур вӗсене. Ачисем те хӑйсем те йышӗпех тата. Сухайкассинчи тӗп шкулта ӗҫлекен Канаш районӗ Иванова Валентина. Кунте Канаш районӗнче Сухайкассисем те, Уҫырмасем те активлӑ пулчӗҫ маттурсем. Муркаш районӗнчи Солнышко ача пахчинче ӗҫлекен Алешкина Алина. Иккӗмӗш вырӑн. Питӗ лайӑх шӑршланчӗ, пӑсӑлмасть. Молодова Алина, Елчӗк районӗ, Шевле ача Елчӗксен Пӗччен ҫын вӑл пӗр пӳрне. Пилӗк ҫын вӑл, чӑмӑр. Пулӑшсассӑн пӗр-пӗрне эпир вӑйлӑ пурсӑмӑр. Пӗр ватти калать хавассӑн. Ӳкӗве пӗтер ӑна, ӗҫлени ҫынна пулсассӑн вӗренни юлать хӑвна. Сӑпайлӑ пул, ан чӑрсӑрлан, ытла ҫӑвартарса ан ашкӑн. Пур пархатарсӑр сайран чи пархатарсӑрри ашакӑн. Сӑмахсен хакне пӗлни питӗ пысӑк пархатар, ҫӗрӗн никӗсӗ тени урапа тӗнелӗ мар. Тата пирӗн пӗрремӗш вырӑна айӑкран килнӗ. килнӗ пулсассӑн. Ман кунне асӑнса хӑварас килет пирӗн республика тулашӗнче хутшӑннисене. Вӗсем пирӗн Чӗмпӗр облаҫӗнчен пулчӗҫ, Тутар Республикинчен питӗ нумай хутшӑнчӗҫ кунне. Ытти конкурссене те хутшӑннӑ, но кунне питӗ нумай хутшӑнчӗҫ. Унтан Пушкӑртстан Республикинчен Самар облаҫӗнчен хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсене ман питӗ тав тӑвас килет, халь кунта видео ӳкереҫҫӗ, тем вӗсем ҫитет, питӗ пысӑк тав, вӗсем малалла хутшӑнасса эпӗ шантаратӑп. Унти, унти чӑвашсем пирӗнпе ҫапла Пушкӑртстанри Пишпӳлек районӗнче пурӑнакан Яковлева Марина. Пӗрремӗш вырӑн. Питӗ аякран килнӗ хӑнасене тӗл пулма тата чыслама питӗ хавас. Тата вӑй питӗ пысӑк. Пирӗн конкурссене хутшӑнсах тӑрӑр, эпир сире тӑтӑшах ҫакӑнта килсе чыслама ҫапла пулать. Вырӑн лекменнисене кунта чӗнетӗп. Архипова Мария, Таймасова Юлия, Тарасова Любовь тата Федорова Ирина. Юнашар тӑрӑр-ха. Николая та тӑратӑр. Пирӗн тепӗр йӗркелӳҫӗ ӗнтӗ вӑл Тутарстанри Сувар хаҫат Тутарстанри Костя Молчана. Ырӑ пурне те чи пӗрремӗшӗнчен калас килет. Петӗр Хусанкай хамӑр ентеш пулнӑран эпир ҫак конкурсӑн йӗркелӳҫи пулас терӗмӗр. Пирӗн хаҫат ӗҫченӗсем пуҫласа сӑвӑсем хӑйсем вуласа сӑвӑсем яра пуҫларӗҫ ҫак конкурса. Ыттисене тӗслӗх кӑтартас тесе. Чӑнах та ҫак конкурса йӗркелекенсене пӗтӗм организацисене манӑн тав сӑмахӗ калас килет. Пӗтӗм хутшӑнакана тав сӑмахӗ калас килет. Мӗншӗн тесен эпир ҫӳлтен Министерствӑран, районран никам хушмасӑр ҫак конкурса хамӑр кӑмӑлпа хутшӑнтӑмӑр. Халӑхшӑн, обществӑшӑн ҫакӑ питӗ, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку вӑл пирӗн халӑх чӗрӗ тата сывӑ пулнине пӗлтерет. Ӑс-тӑн тӗлӗшӗнчен сывӑ. Ҫакӑн пек хак паратӑп эпӗ хастарлӑх ҫӑлкуҫӗ конкурса хутшӑнакансене. Ман тата ҫакна калас килет. Паянхи кун тӗнче ҫав тери хӑвӑрт улшӑнса пынӑ майӑн ҫынсем патне информацине ҫитерес меслетсем те улшӑнса пыраҫҫӗ. Калӑпӑр, нумай пулмасть наци телевидени пирӗн спутник урлӑ тухрӗ. Халӗ эпир ӑна ытти регионсенче пурӑнакансем те кураятпӑр. Ку пирӗншӗн, пирӗн чӗлхешӗн ку питӗ пысӑк пулӑшу. Чувашорг сайт хӑйӗн ӗҫ-хӗлне интернет уҫлӑхӗнче аталантарса пырать. Ӑна пӑхса ытти чӑвашла сайтсем уҫӑла пуҫларӗҫ, аталана пуҫларӗҫ. Пирӗн те Суваргазета.ру ятлӑ сайт паянхи кун кунне пиншер ҫын кӗрсе вулаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ. Ак ҫак видеоконкурссене тӑратнӑ Тутарстанри материалсене вырнаҫтартӑмӑр, вӗсене кӗре-кӗре пӑхаҫҫӗ. Ытти япалана ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ, ҫынсене тӑван чӗлхе кирлӗ. Тӑван чӗлхешӗн поэтсенчен чи нумай тӑрӑшаканӗ ман шутпа вӑл Петр Петрович Хусанкай, чӑваш халӑх поэчӗ. Питӗ ку пире савӑнтарать. Малашне те ҫак конкурса йӗркелес. пулсассӑн тепӗр ҫул-и мӗнле калаҫҫӗ кӑна, призовой фонда икӗ хут ӳстерме шантарар хам енчен. Парнесене Куракансен кӑмӑлне кайнӑ ӗҫ номинацие тивӗҫнӗ. Чи нумай куракан кӗрсе пӑхнӑ пулать. Унӑн видеоне ыттисенчен ытларах пӑхнӑ. Ариадна Тельцова. Ҫӗнӗ Эйпеҫ ача пахчи Улатӑр районӗ. Унта пулса. Эйпеҫ, Улатӑр. Улатӑр районӗ. Тата Юлия Адюкова. Чи ӑста, чи ӑста видео хатӗрлекен номинацире Елчӗк вӑтам шкулӗнче вӗренекен. Сывлӑха обязательно. Ну, сывлӑха. Ҫӗршывӑмҫӑм, чӑваш ҫӗршывӗ, кирек ӑҫта пулсассӑн та ман асӑмра эс чӗрӗ, сывӑ, пуласчӗ хам та асӑнта. Пӗлетӗп, Крымӑн е Кавказӑн илемлӗрех ҫӗршывӗсем. Ҫур ҫуллӑх хӗл йӑлӑхтарсассӑн аса килмеҫҫӗ мар вӗсем. Инҫе ҫӗршывсенче те куртӑм санран чылай хитрисене. Анчах эс ман сӑпкам та ҫуртӑм, эс ман савни те Ман анне, ҫӗршывӑмҫӑм, чӑваш ҫӗршывӗ, сан чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхӳпе тӳнеп те ҫӗр ҫине йӗр хывӑп, сан пӗчӗкҫӗ пӗрмелкӳ пек. Ҫав илӗртет шухӑшӑма та, ҫӗклет чуна та чӗрене. Сан вилӗмсӗрлӗхне шанатӑп. Эс тӑсӑн ман ӗмӗрӗме. Ҫырни пулать ман вырӑсла та, пирте халь унсӑр май та ҫук. Анчах мӗнле эп тунсӑхлатӑп тӑван сӑмахӑма ун чух. Европӑра ихӗм ҫӳретӗп, е океан леш енче, сан евӗрнех аса килетӗп. Ӑна туятӑп пӗрринчен. Хӑш чух лаштӑрӑн шӑрши вӑл, хӑш чух тухьяллӑ сӑн-сӑпат. Ҫӗршывӑмҫӑм, чӑваш ҫӗршывӗ, кирек хӑҫан та эп санпа. Сан ырӑ ятупа эп элчӗ, таҫти ҫӗре те халӑха. Санпа ман ятӑм пиеленчӗ, никам салтми яланлӑха. Тата ман каласа хӑварас килет, общество организацийӗсем е хаҫатсем пуҫарнӑ кирек мӗнле ӗҫре те ялан пирӗн пулӑшакансем пур. Тавтапуҫ вӗсене. Ман ҫак самантпа усӑ курса пирӗн Сувар хаҫат редакцине нумай пулӑшакан ентешӗмӗре Валерий Васильевич Сантимирова ҫак сцена ҫине чӗнес килет. Ман та ӑна Хусанкай Хусанкай кӗнекисен пуххине парнелес килет пире общество ӗҫӗнче нумай пулӑшса пынӑшӑн. Питӗ кӑмӑллӑ. Сӑмах та ҫук. Ҫакӑн пек пӗчӗкке халӗпе видео снимать кайран кӑларатӑп ӗнтӗ. Шутламан та, кунта ман приглашен питӗ хисепленӗшӗн, хисеп тунӑшӑн спасибо. Вот. Мӗн хаклӑ кунта каласшӑн, вот ҫак пӗчӗккӗ чӑваш вӑл ӳссе ҫитсен, Исаев пек пулсан министра ҫитсессӗн вӑл питӗ кӑмӑллӑ ҫапла ӗнтӗ. Вот. Ҫакӑн пек пултӑр чӑваш пӗчӗккӗ ачисем ӳссе ҫитсен вӗсем настоящий, вырӑсла калатӑп, никогда мӗне тӑвастӑп, настоящий ҫитсе пулччӑр. Кечинский. На, вот так япалана. Ҫак япалашне кунта алне чиктереп-ха. Лопталай ирттереп-ха. Пулса кӗрӗн Кунта кунта регистраци пурччӗ. Ман калаҫ пурӗ вӑтӑрта пӗр кунта халь регистрациленнӗ тесе. Кунта парнесем пура, кунта та килнӗ пулас. О, так кунта вот так Кӗсменсем пур номерсем. Сейчас Вероника сейчас кунта хӑйӗн чикет. О, ҫын хуҫи кунта килмерӗ, ҫавӑнпа та ку парнене парне те кама та пулин парса ярар пуль. Шлюха, нет параппа. Нет параппа. Килесне зал. Юратса хӑйнех. Так, вара кӗҫех чи малтан пӗчӗккинчен пуҫлар пуль. Ак ҫав пек пирожный кама лекет. Пуҫтарар парне. Алла билесе. 27. 27 номерлі кімді білмей? Пушкарсем. Тепӗр парне вӑл пирӗн Наполеон классический тет. Халех алӑсах кӗртет. Хӑйне парасса Виҫҫе тоже ҫук. Если халде тупмасан Торт хӑйне парать. 20 тет. 20. 13 тет. Спасибо. Пурсӑра та пысӑк тав. Никама та кунта тепӗр кандидат пулчӗ. Так, а мы никогда не Пӗрремӗш номер унта кӗрӗн. Пока унта чӗнсе килнӗ хушӑра кунта пӗрре таса сӑн ӳкеретпӗр пуль ӗнтӗ. Пурте пӗрле тӑрса Йӗркелекенсем пурте. Внимание! Улыбаемся. Тепре. Пире фотографировать тӑраканнисем пиртен нумайрах. Кӑшкӑна Арӑслан Наумова ӳкерме панӑ. Кӑшкӑна хыҫала чакар вӗсем, ӳкерекенсем. Кӑшкӑна. Внимание! Пурне те килнӗшӗн тавтапуҫ. Ман сахалтан